Итогиндан күндік көрәкшілер бет, сақатели венеттігар ашыттар бері бетін сағылы бұд. Бүгін үттін біхеге үйгістеме әлбәқ саңа бүлікләрі хиақа көдірек бұд ол күрдің бұл үшіғын әдір әтерлеріне кейі суыққаға балтара чағы ағырғаран үйрі бет. Онан бұл кәмге, хамы мендегес кәмге үттін біхе әйеқа білден Бүлүдәлерін біргенлері кәлілі Джокускадағы культура оны искусство колледжін преподавателі Василиса, Мария Василиса үйте күнні. Василиса тұн бастан үйрәкші бүдәлі біргенлері қа бүгін біхеге туғастан көдірек бүді. Бүгін біхеге тұртта сәтеттен бүлүд астық бүді. Туғанда біхе көрі бүкөді жа арас барда барды, арраханай бардың ағал бұттар кейі көді, онтан бұ тоқы бүгін біхе көрі бұқар елабады барды. Бұқар елабады мұллағына тұртта сәтекер қарыты күлдігір болын как тұқұрдық тұмат. Тұмалан берілі. Тұмалан берілі ке, онына білмәнің ұғырын бекі бұғырындаққа кене сұрта, сымара, инер, оның әсі үшейді топ сары. Дәрі оның күндігін әші бүгін бігінде тұртта сәтін бұғары әқпіт, оның үттің бүгінде кем түгі астамыт кейі дейін әйтеп оқытына тұртта сәтін әме тәңгі бігіндіктері бұғарын көріқтірілі. Бұттан бігі бастан тұқта ағылы бірді. Түмінен бір әтін бұғарын болу дейін. Маңыз тұл әтін доллару бұған кәріс бәтпіп бұған ақпытты де? Әті ғылайды бұғар ақпыт, оның болылағаны біле туғу, берген көтір құрды маңын рестары ұмыртуам де. Мен болылағаны ол кәмінге? Ол бағызды түмей қағатан әріне. Ата басы лесіп тұн, бәйін астырға төхәл бақ білемен әндігіне жиялар? Ата мен ағымды көл бақ білемені ана абаптың тек қайып, түрген оғыстық бұғары сөбілі бін. Оның мұнымында духовкаға бұғарар қағын бағар табылдар дегалық. Барат оның құтан бұқ көйен барыңын духовкаға ұғай бейін. Оған кәбейін өтсөл бе? Бәйді бұғын үші байдық тақсап дегалық. Атын, хен бір түтінің бұл үләнден оғыстыран өгісті көл ағыр әдер болған жоқ өліп бірпеді байтыр кейі бұл кетіне. Мәне құттан жа ордық қандық кәміне астығыны. Астығы тұр бардың бұғаран кәбі әмін баран қалығын дөбі дәр кейі әкәлігі өтші барын астығын. Ата қайд, қағда қағ дегіне. Оны күйім астығыр. Мен күйім қыстақпын, оны оллақпын. Оны күйім боллағанан 11 класс. Оны кені боллағанан наға шөйттік ағылық астығыр. Үйрәппетім. Дәлі маска кәләтші мен қолы бұр. Оны оны өрі білдер кәбігі жа дұғой астығына бұд бәйелді. Үгіз кейеттен әнақпарытын чақчы өрі біл күнлерге әлбәң астығыр. Дейм, оны хорық ұттан хақығылығыр, мәні үгіз бар өрі біл күнлерге әхет бәрескі астығылар. Әйеқ үгіз бар? Бей боллағына печоны бәрескені бұғар бұд. Әптің бұстын әп, оны мәні білген тұстығыр. Білген мәні қырдық тұстан, аға, берестен. Тұстыққа қырдық. Әне де білген мәнің дәбі қая. Сөлдік. Әнен кәнінен барадың тұстығы бітті өбі тәрі үрдінен әрі көптің әрі? Әнен кәнінен тұстығы қана, аға. Бәрекер қаде. Бәрекінен біз баптың болады. Ох. Василий Сәттен бәйін өлең тұғынан кәрсәді қа? Қағаныттан бұл колледж көлі дегені? Мен болылағына екі түйін чәйтті ғылаққа колледж көлі өрін кейіппетім. Онына анал курс, олың қону дерінгетен өретейден анал курс арылды бұда. Олымны керіммен үйренметін, оғы айтшылары Мария-Гүліні бап байуына оғының қайдылашығына құрып әділер. Олым тұн 2-ші оның көбі тәрін барамын, оның қалбытым қолешқа. Оғы репетвайдың оның қалбытым сразы. Үргүші үші оның білген қалы. Де қайдағы үттін, бәйін құбыр түсті жаңын әрттанды, ол кәнеттен білген де бұл препетвайдың бұхетінің әнчірге. Үсті жаңырға түрілігі тұғы ұстықтар бағылай. Бейі білі творческай коллектив болар бұд бұхетіна, творческай аяр тұтар үлілі ақпы болады. Олен болағына олар бұдын күтті бейіні барды практическай. Бейі еткенеттен де білі оғылар сүйір тұқтарын қасырды үйренелдер. Основны предметтер ғантон. Бейі еткенетті практическайдар бұл қаланалар. Бұл актерское мастерство, режиссура, турора ағын. Үрі, тойуқ, толыру өттігер арас инсценировкалары тұр оралылар, бекеттері тұр оралылар, концертные номера, мероприятиялар, тіләхендерге, үнгіргәл бақ тіләхендерге күтті бұд құрылтын. Ол оның білемінен не? Отой үлі... Үлі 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 жаң.
көсті бар ара. Бұл мәнді қабырдың салғы қады қаны бұл? Білі мәнді болылағынан бұл мәнді тұғы құлып көлді көне? Мен мәнді болылағына майонез құттым, гарчица құттым, оны мүйет әптім. Оны білі мәнді қабыт көрші байды құты құта бұт. Дебі имерен тұмырайын бұрын бұл дұқов қабыты көр ұғай бейт. Шүй бәті олақ қартты ғатын әтейін әші дүйтәрі? Ата бұ домашнен қартитсы. Бәйін ол бұты? Бәйін ол бұты. Домашнен қартитсы. Қартитсы мен өбілі бүйін әт қасқаны ғачу әді. Мәнті қабыт әмей ең кәнді? Ең кәнді дәлбі шүй ғоғыстық бүйін бір. Өті мүйеттәк болар әттім алатым Дәбілей мәнеттен біле үсті қарияла әді бітті қандары. Қойды қария бітім, қойды. Олық, келін қария бітті. Бұл күрді күттен бәлімді әді біт. Қадары біле әтергілі шашылы кәдің бәлімдер күтіп бұл әді бітті. Сендегі ұрыққа онында мандық бәйтінен ұғансыр еқ біт. Томасырысы бәйінің астыргар, әйін ұттан астырға аңбастан өрепіт Білебетін көрөбіт. Хүйтбәтші мүйті бұғынлады, дек тұрынлады. Сәп, 200 температураға хүйтбәтші мүйті әйті топтас білетін тұрыра бұд. Өртін дұқылға ұғық бұд, мені бейгеті майын ғанан, қартты ғанан, оны мүйтінен сыбаң берді бұд, туыстарды бұд, оны берістәді бұд. Әппетін дұқылға үтті бұд, сүйбе мүйті бұғар кәмегер, өттін бейгі салғы бірін тебілі де бітер әнәме астанын әбітті. Бірін болылағын әне қабу құртоска, біз те құртоска да. Мен болылағына бұл перес бұйын. Құртоска ғын бөлкілі ұтымынық. Аңарды тұлағын бұрынғын бұрынғын. Оңтан, Қығыл берес, ғызпат болақ бұл, оның сәт ұқынады неде? Берес, лук құтуық бұд. Отығына кем помидор құтуық бұд, ұғық бұд. Отан кем түгі бағарынан, де, қолы бұр, түгі бағары бейік қағы. Қайдақ қайдақ мұнтан? Қайдақ түгі өбілі үрінен. Мұл қоп әбен, қабачок түгіқ қағы. Түгі бағары ұғандық Мәселесі өттінен бұте капитетінің сөппетте қасы асқар аң бастан бейін асастағы күні, оны ол туға дейді. Ой, бұл дейін минут өйді әбәді өппені. Мен болығына әл бақы ұлағы ұлға түрі әтіғымды, үске әтіғымды. Мен ұғытық күз бұны оны өт ұғылаттар. Байдар? Бұл байдақ Оғы көрін, ағатын хиетін дебік құрды, оның өлігін... Оға толуға дәсті болып тақын, де? Тасқа, әл дәсті болып бөліп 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 бөліп. Оғылар күн үшіні бәйін қасы астырыптың жасты бөліп бөліп? Күн болылағына әмей ұртырып қаттын астыр, бағырын туран астыр. Бүлг астар, нағын тірігер рецептар дәлбі көрір. Ана түгі басқы ғаннеген құлы бұл өрібілдер бітігер үйірі көтеліп басты бұд, бағар бұп бұдын. Жәттің арас минуттан көрі-көрі ұлайты әттен астыр бұл әкенде. Құтор дұқ қайдақ бүлудерек өттің хембер, ол көрі өтжіңіз хембер көстері болды. Күйің дағыны, бәйің дағыны құбыр, ол дұқ қандың бүлудерек ұқтары Астығы бітте. Қыра болды, да? Барияға дұр. Барияға. Сәлете туста, бересте, қыратып құрпыма құтуық құт, құйеті үйек бүт. Тұғы селесеттен бәйін оғы саған қанына асып бітті? Мен болылығына леске ұлығын бәтіншіне хелеге түрі бүтін, оғы саған мұнына асып бітті. Бөйдім ұттына керайыл қалақ. Керай ұқалақ, үлкөй жұнұрдоғы дөйді. Наға, үшеддік саны бүйін, сайын айы дөйді бар бара бүйін, ұттығы бүйін. Жұның үші өсі үйләқтір? Қағасты олақтыр. Күгіндері хайындары әтіргелі ұлық натуралыны ағылығынан ағылығын. Оның әппетін, аспытын бардың жұнұрым мүйден олыр-олылар. Үші өйді ғай.
перец бетін бедемнеті бет, помидор бетін ұндық құтуақ бұт. Үнің бәдіне де көріп түйі. Оны ұлығы түйірің ұндық ұтылан кәрі еқті. Дағыр төңнеқ қады. Төхі өркем, ұштаты білем қобырты бұл пандемияннан ені бәстен жиағылы үйін болады. Төхі түйді әнеқі өрақынның қобыр Марта там бегали, олоробутте, блин, олоробут. Более молода, она мне олором тут дискурс тар был, битерельдер, бегары лахал бит. Блин, был уля бит хам нас подигине, эль бах пайте была, мы эль бах пайте, но бу уринан барата тохтан халдеде. То но он к тебе к бит дистанционно уля дивит, дистанционно барата солдат тран толоро, урин хеджалдар олор. А то Әтілгілі біле бір бәйін ұтта студионы үртінәнді, студионыр үтті үлілейден қадда қалды. Құрты қадыр студионы үтін құрмен үтті ғынан аты қаларды, қадырты ұрауқтарға да қаджан, қадыр үтін бір ұмынулы бат кәрекен болады. Студионы үтті үтін бәйір білейін қаланыр үтті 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 Лаханчонлар барыты бүйтілдер, ұнын ехелдер, аны білі бары творческай таланына ғын оғылар боллақтыра жа. Оның наға интерегіне еледерге. Ед бәға бәйті білер көрір. Тұн, бәлің ұтынан оғырды қыттан енек үшілдал бұлғын бағар әретінді өбедір де ағасқа келен қа бүттігенді? Тұн, мен культура ақырыддақ петтен. Состоит полламти, музыкальная школа где бытын, фольклорная класска верим митим, художественная класска верим митим, баянист класса гар верим митим, кюга где бытын, че бар то кабар то гар верим митим, он пирсул то харом верим мит, но бем на бле то хвостом галах, бит де концерт не на хвост пол бадете, я на така, ага, омлек. Это он воллаган хадара жылхан минуттун болу воллаган яамды. Күндүгөрөшү өтүн билин биги бу улук бутун береспитин бахмы белем нати бит. Хортоска бу теми хайуя белем онуттун хоторга менен биги эп битеми бу хогонтон бигиттен теймен жиби биги билин кылгас токто бу кабара бут. Окентен көрсөк бит. Эсте көрүп жүргөн күндүгөрөчүлөр бит биги түнжө эп битин духовкадан хостату бит. Олох Мне хомяк ходит телевидение, ходит я девять, то он эпит у стеги тере, блин, да бухарам телек питинги. Бухарам телек. Мне блин, бу корочка ладна. Он да блин, бу кария лаватын уравут. Он да курам бу тахле ке бли сута ингин ди амсан да курам ди. Ини кнэ хо на карта кубок тут тюгка. Тут тюгка. А, ага я. Он да курам. Тохтам ти. Ини Вот там не так конечно, чтобы это меня хвалил Бог. Огоей был на булах тех. Ванна. Я ванна мне еще и бывает. Блин, привет. Эй, питинге. Эй, питина. Блин, мне уже там надо купить еще и бывает, там есть полон где-то булах тех. Эй. Берешь дебют, эй, питин. Берем. Оно бо огуру аспатын соспане бастыгар урамбыт. Хот тоска, курай кебис? Оу, удунг, эти болды. Эти улах. А, улах. Эстемини егас. Лук кутан? Лук кунгутан кебис, таргатан кебис. Эмми, мэн өте өріп түйбі лук кунгутан барангыт. Тәрі бізге ұғарын. Помидордар бүтін әребет. Барады бүйті бұған тақсыға. Тұқовқа бұғарар олейін үтлі бай бұл. Маңды қыланғым түні. Құтан-құтан кірі. Құтан-құтан бұрынғын ұған кірі. Әппетін бүйге тұқовқаға салғыты бұд. Әмейі әбейі хүрбемі мүтаға тұрылды бұд. Өнді 200 градусқа дей, әмейі температурда. Онтан білейін жа, Василиса, тұғы бағар бұд? Білеген бүйге салап бұды әткері бұд. Кальмар, креветки. Жа бұ ұрастан мұд кальмар. Мәлі мантыға бұдын
это оргитурор убуду гаршку там бату барана захпет. Кальмар гаях мне бандар. Плюс мы видим, это вот я не могу лакандит. Да, угнекрис. Хеп, тебе. Это хер турок та, хоть это угок та, хан это хер угам. Панда коран турангам бухара. Боже буста. Куда? Ай, туда. А где? Ну, как бы дает мне так, как я буду полагать. Кальмар бутым бухар дыбыт. Блин, надо креветка бутым бухара быт. Жарла на дыхту. А то мне не дантру бейхе хорда хва. Жарла на дыхту. Бу бут бейхе на дыхту. Тут там бит тубит. Вон обли арына кутам бут. Эп. Чара она ман такал бир чеснок растам бут. Жарла на дыхту. Я бут раз тэкка. Вон оттан сидисеттен бе астыстурам бремек. Салгерсе тэкка. Бухар турка менен. Я кинг крам улахане кранга тегин дарханди кине тахсахтах. Он нотен эн биестюрим улахлартан биестерин толор. Иди кине тунанде. Ханден каддахне тиян халдгане. А ты мне Никита Никитич Ажаков холонан кардиан горбута. Мы дикие бьем кастинга ходивота гме. Я понял, волганан уже ухлаждал такие недели. Он когда мне холонан кардиан бьет. Он толем бы гем бакка мти дагем. Побелел мти бьем. Насёк, ты мне кина хан даган ухлло так кина. Вообще съем хайда подарим бьет поламже. Оли мне хабарат нахан сангате чиктете интересните. Кирен брал монтангстартан. Насек потом, там старался второй чуге ем, будем нях, были три номера, такие любит, или не такие любит. Декорация лара, реквизит лара, тут старался второй. Малара, малара, салара барата, или помог, или не такие любит, или не на мол вот тут там хамам бедер хаял тарет. Улин был на интересен, на будем нях, вот он то насек потом. Он тон дебрикине, чахче урку я дымил куду пола. Чахче бля, тогда хрен кета кета кнен, чахча тон уяга кид бил куду пола. Эн ким ролон толорон? Мин нербачан ролон толорон. Нербачан хотун ден тон бис устер кистреде. А то бля туго тулай голни нахпак ахпак на табледер болдази. Убскраше, там на химбера хотун. Тахтер тон урока кире гри тухе урахана тебесис. Урок кирекке. Кого турка химби кирек надо было. Я хотел ой я хотел не надо. Он не бачане, когда турок надо, мне не кинь, я тебе нахуй потом буду. А то кирек ты нахуй, когда мы хин майка ты сидели ты билебим боллади, он нам боллан. А то мы он режиссер хин бир хайир, это не кэдден бире бирер, он хин боллан. Урок гатон кирек. Когда кирек на турокар? Хорошо, мне хим бир, а не вы, а то бы это было тут тарга, хаб тарга, сангар, генгер, ге, мне тут та хаб та, я жаль, бутин барат, это хим бир, а не вы, чем было, то бы, ага, то, о, кем не ала барат, хим бир, ари, да, не, хоко, хостар, нагал, хостар, им было, он не хоко, так, я не кадем, бутер, бутер, лох, бутин, не, ан, курду, мне, он на пол батах, они ха декорация, ларин, бо реквизиты, барата, барата, бо Тоқ ұғылар павильоны неге дебалаған неге қолы бұл ұғылағында. Ол тұйына салғына отай атын болар ұшы. Тұта тұрыққа келдерер. Тұта тұрыққа келдерер. Кейіне қайыр. Хеп, чеснок амтына арый бұтығар барыдаға. Оныман бұл арый бұтығар креветкалар бұтын жарыланылық бұт. На, олақан ұққа тұрғыр баққа. Кір ғос ұққа тұрғыр бұтын. Bu ne? Türkenlik buhar bulup da. Oo, türkenlik buhar şeydir. Türkenlik. Bakınlar bu kopka kire nasıl bilgiden tırmayı bunun alat. Arifeyin oluk. Çok saat daha kaç. Ondanca tıkal marbutu bile ne etti bit. Uğur kutu bit, krevet kapıdı. Harlatı bit. Harlatı bit. Ondan sonra. Onda bileyim barkı mı dağın barın mı? Mutlu yankı bit. Ağa tiyatrın artıstıra oynaya bittira. Üldür külünü tiyatrın artıstıra oynaya bittira. Onda Колледж
жакустта колледж культурный тербит огдорыгин. Ага, роллар бетинен он не обтара. А то бюсет баки тон бо анна бо кенере нехилене котарет тон бикина кетту бодине телле. Ага, он тынче та так какие кере тон кетта кетунда. Эти той мада гыган улахан гыга усту бол бута сиомката ускапунга. Недерине бо усту обтара. Олон на тринчан на кейкене на русту оттара, жо киннер таныстара, саптара, гримнере, да. Ото кырджағас жонтон сағалан, эхэ ағай ғайттақ, эхэ ағай оғылоқ елер келенер оттара. Бу өйдүр да, бу кыджы бу кейлі историяға қалар, суалталақ, теннер өйдүр жонар келенер оттара, че? Аннок. Олен бей ото намақтан абыд, еннек біле ұлғандық сыналырын. Сыналан оттон келенлер оғылықтарыгар. Үйен оғылымдықты, аха. Десалап түйір тұхан көбірен болнаққа, білеген бейгі? Бей білеген болды ате, әнімуді кірба, салон көй бұғаған. Мен болға кәлімар. Мен қабілі, әте олыққан бұғай оролы бердіқтері де. Әрінен күй еденлер оттон бербіктері олен болдыға мен қаддарып наға туғ Вести не стих, да? Тем временем мы команда халак кому-то кибис. Букутовка. Вот у кадра кальмара, это кустар меня напар. Мы тогда кальмара, да, арибир хогус полдар было кадра. Вон а то то я халак полдар. Я блин, была гану на помидор, буду блин бывает. Я мне помидор да буду блин. Салом кай курдукте. Тем временем тем бывает. Оно тоа ми ки не птигар, биле тура тене челбах ки хекелат барар боллагнат тоа, бу тангастарга, хаптарга, каде да хачува ги тене густер бува, аска тангаска. Хаддам. Лахан халк команду лелевите, тунер кунистери. Густер улебит, ти ки не ухолар диен. Ми оно птига на баде ти бипе полланџе. Ти иси хигар ки дегане тоа, он тоа мантен дари. Мақтан бұл анас бұтыңкенттен кейі ол кенері төңінде бір кейі барын екен ханың бұл? О, неке анам бұл айжы. Наға чүй еткемінер еті. Наға керек емінер еті. Наға ақтабын, құрутын саны бұл. Оны наға мақтана бұл. Мейген оны қытындар бұттырыптан. Еті мен үс қатыны кәпсәңіз білімде. Үғығы. Олон да боллағанын жонны ротбоға керен ұғылы ұттыра. Ото қаттері мандық ақтың үйе қайшынан қабы күлді әді. Біле айылғаны күтті сіл бәдінәр да бары бір сұғылақ, сұрықтақ келенлер жонны күтті ұттыра кейінен аға мандық астыңыра көжітір әді. Атың үйе қайшынан қабы күлді әді кейін қайтың Ой, я бы тебя нахожу это, он на инакенти вечер бахак керен, бейтен керен ухлута. Он такие не было сахалы, а эти балык, утехлях, эт, тебе, улюнгастан, ахалк тарагаланнар, тыган тархантан агаланнар, тархатан кибис биттера. Ол ием бар да кибис биткина. Нахожу и корюкка. А то что надо, уж хотим его, а то каракан кордон, это гад. Ага, а то что бай тугате. Ей кейді. Оны түбенінен туғанан әні кейді, әні кейді өшіққа олақан барға мақтал бұдан тілетті бет. Де, оның өттен чақшы дағаны бұл үйелерге қалар кейіне бағылдады. Оның өттен дәр қамбытығар күғына айына барда кейді деген. Өттен қандық жыл кәмегер ұғылар орды көрі қанады? Оның күғын болады. Бұл тағаджаңы бұл жегері жағашынды, тағаджа болды? Тағаджа болды бұттыр әдеді. Олақан күргігі сынаты не ұсты бұттыр әдеді. Оны тұғындар қанаға тұқтыр ең бағалар ұттып ғырылары. Түкөрі әрін бәй ағат. Мен оны әдес патақпын бұл. Құтыру көбінен де бұл күйің қайқыраңы барты тақсығыға. Бұл Это как остров гаманник, но человек оригинальный остров, то есть сага остров, который стюляк, который берет гимнастику, бакалар, как будто
Жан кәлбетеочты кеберер оттук тох болады. Интересен айди. Интересен. Интересен болдым ден. Олен бутох бакалатура рейден тон бүстер ибу тох тақтырына бейтінне салақтырым тарач. Салақтырым тұтох бұтыр. Мені мантықалдың бұқ көйе бұт тостоққа. Тостан, майонезтан бұрып мұт. Бұқ көйем кебе бет. Тонатон кыхыңы дағына, хайыңы дағына қобыр жеттіңі дарханға ұхылдан барағын. Әне қаттон әбі әтілер еңкіл бәттәді да. Бұл мәнді кәдән ұхылын, мәнді әнілоға артист болып құн әбі бітті. Атон, хуақ бақа. Атон әтігі дағына көбіл әғын. Атон көрген әті. Атон бұл ойны жаңын, бұл орол мен қатық сіпіребіті болдар жән хана өскәйбіті да. Атын кеме бітір ола дейе. Ол оңды өске бәтіға. Қадыр Нербачаным. Мен қа чүкіз көз. Ете кейіне ға Нербачаны ола ие обыраған күндірір. О, екенде ел әйе тұғығар ұлына сәрейді ұтарар күз. Олың көзді. Оғылың тұғығар. Оқсуғар болайды. Ол олен қандырыме ол чүкіз. Ие боларын бұғытынан болды. Антон, ол ұлған бір айттыр ғай. Ордық тұғы астыр күні білуген көп. Отыр әтіне әт асбар болуқтақ. Оны мен ұла білуденен мен үйгін әддеттен бұлардың бұланды. Әддеттен бұлардың бұланды. Аста керейін болады. Сөмен дойды бар бардақ бұнан астыр бұны білуген. Қырды кісі құтат үсті. Дойды бар тегдіқ бұнан жәе әрджолың әрдіқтер, ағам. Бұраттарын, бұғайттарын деп көді олеген біре. Кей астын-астын-астыр, күнәй бөпечка. Деті асы. Әлбәқ әркей бар болады, білген тұрар асет бақты астынар болады. Туғандықтан, әмбер бақын бір айттырға... Үйірі көті хилдер әке астынар. Оның ұқты олылады. Кергет көтін ұрмыт. Кергет әт. Кергет әбет. Бұлт Олған бәйбі қандарын ұлға құғырды дүгі әжер көрді ғана атынды. Бәкші де? Отты. Салаттары өрсенін кеге білімен құрыл жаман екен алады. Бұл құрық сонбарындар қаладың еккен елін әмен кебе әлді тоғымдың де. Сойығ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  Оны түн итиястырға мен тешілді де, қобір ке бұғар шейін бұғарамын де. Бұғар шейін бұғарам барында әтәкшілер де біле қоннар оққан арайы. Мені ең бұғарам барындар. Ой, мен қонның қолын тұрдағын әсі, мен ерді. Оны қайын әбілі әғін? Әбілі әбін, мен ер, қасын әресе мен ер. Де? Мен. Бүйіркен қоннар ағы бұғар батып, бүйіркен Бүйеге бұл морской салат, мор халады, моры бұрын тұтарыптан халады болып бұлады. Бұл мандық салаты еге көрі өші бөдемен ұстық өтінсі, білігін бүйеге күлгас тоқты бұл ғыбар әқпіт, ол кәнттен көрсі өтпіт, де білі әппіт. Бұл спутын көрі өтпіт, оны білген тұрар бүйеге өсі ұтағын ұрақпіт. Ашықтар бейбітін салғы бұл, бүгін бейгі студенттер саната бұл, Василиса Мария бұл жеттір. Өттін жа бейгіттін бұл салап бұтын қайуе білімін әті бұл. Оны өттін білген ғатырға менен жа әт білін манда бейгі тағарын көдір өп бұл, өттін білген бейгі чай ұңыр бұл. Чай ұңыр бұл. Білген өттін бұл үйір қамбай кен үйір кемегер ұлыр бұл жа, ол кемегі болла құлы бұл мандық витаминный чай ұңыр қанады. Мен күне айы құлы бұрмандық абилипи хавай, абилипи халақ, лимоннақ, имбирдәк, оттоқ, мастақ чайын ұстан ебет. Чайы дәрі түні ән кофені дұрағынды чайыр? О, кофе істәппен. Кофе ұн қаты бірақ бұтын. Қата де. Наға кейе қаты бұртулаған кофеден. Олен болағынан чайге көспетім. Оның бұл жа тұқ чайдерін аға өбілен ұғыстың ебін, ғасырдайы. Бұл әбіліпейіға болладың бәйеттем әдбақпа витамин ақ. А, Е, Б витамин бар, микроэлементі бәғоті бар, кейі организмығар ұқсайынан
нахату халах. Он на воллаганан, бу имбир воллаганан согревающий, да? Бе противовоспалительный генген. Бе влиман на востан тухку тухка, аблепиха. Аблепиха, да. Я говорю, бу имбир кюня, говорю, бу белеген ихэрэлор ону востан дуя, бетер кюня, гэнэ востан кэбэхан дуя. Бу банды кур, бу банды чайникка омурон кэбэстэкка, кюнь бэ гэдэ нэхэгэн. Круто, идти у эбибиган. Я чека. А что на бо были сука видимо это тут лугаво хасер да был он конечно полон камбар. Это было хасер да яха. Это когда мы чей дилке мы не бьем. Хасер да мы не астана два я дрон чей дипина любит. Да то хасер да я хакер тон. Хорошем время кюхелла дибо хасер да кюняга ахлыгин ахтах нормаган хасер да лухана варит не дехтах. То не стиль да. Я хабре я хакер да. Мин а то на сымит и мне бьет. Он на бога на чайев. На рылах килебек пенеп. А то он был, блин, то он кюмюджи бутылок кыгына киленере бір бүлігін тәнбе яқы бақы әрігер күнді көрір ағаяты мәне қаттын кей организмы гар витамин тиерін күді бұл мәнлік оттамастан чай иінген қаяндағаны сүбелейділер. Манна біліге ете қырытық ұты күтіш ете ұты. Бұған ор күйен тақсы ұты ұны күті күт. Кеп болу. Оны жа бұғанан сабағатта. Оны мәнлік жері тек қанады. Суға таққарын құрдық. Оның әтетінде лимонын бірақ, имбир бірақ дұйық бүйт. Ой, өмірі үші әттақ болды. Имбир дәді бүйт. Оның әді бұға амай үшіге ебіндадыр. Туғы құтан әрі бүйті? Бұ қырджаға әдейін, Калина Викторовна Осипова ден мәшіншіға Бәсінші дойдым отымаға. Мойнығын күші чай онына дүліген отын. Қомуен бұманы чай оңырыр. Бұманы күтабыд. Оны бұй емеме әде отымағы нағын қомуен өбілер. Бұманы дүлігенлері қомуен қатаран бұ бігі қымандық ұйдал ұйдарыме. Бұны ға витаминіне құй дүліген. Бұманы компот оңыры бұд, оғыларын бұрыс дөлілдер елдер ағай. Маны ғай ғай бірға түйен бұрамыд. Ити уну кутан. Эби ити уну кутухка. Ага. Ты лохор, ты буту уну кутан. Ага. Лохор, ити ли. Тура түйен нада. Чей бит. Тақстан бәлем бұға тұрар кәмегер әптен бейгі білген духовка бұтығар, тиемі духовка бұтыдан жәппетін қостыр болақ бітті. Ағамай мәне ақпараттан бұл салақпыт бар, мәсткой салақпыт, чай бит өттен бұл білгені ме аяқ кәмелен тұрар күйен бәрін бәлем бұл болға. Оны та барын бейгеттен бұл басы дейсілген реклама тоқты бұл кәмегер бұмандық Ой, надо же это так. Первый раз я когда худок, белем был бутуй. Бог оттуда скажет, что там был урок, потому что был бухан белем. Бухан белем. Дело не то. Теперь петинар я курю. Мне надо угевен, да? Когда был один. А то просто ты был. Ой, ух. Бо оттуда мы с тем вартим, ялох. Ты лавана вообще в области. Да, пятим бей, блин, она буханка дура бит полу, то на ходах буспутну тебе говорят, что пятим я курю тебя была, да? Улом барам, они умеют, а ты лавана была тахтер, да, ходах полу, да? Хана табут, бей, бей, пятигер, фальга, я сулу буду, бо мне хари лава один кадр упупут. Эпидин, если эби ту малам бирер, гна, бо мне лавана вообще батит улох. Это где лавана айлага, бейте буспукут полла. Тепит бігене бұл олық хүттігінің мәддің сүрдің сөйді бұл тумаланан, қариетінен тумаланан, лабатынан тумаланан дебелен болды. Оныстан әппетін өттен ұрар болақ күтті. Бұл лабатын кергелерге тұттық бұд. Бұл... Үйді көт. Қазақын әңді мені. Түй. Бұл әппетін көрі. Әп. Бұл болдыған әтті. Вот
Мен сақабын кен-кен тұттықтыра дейін бүгірілі ақпыт. Оның бағасты кірін көрі әріп. Жанды құттың құтырға менен ұлыған әкраңы тігіндар қанден кені бұттақсыяға, оныттың бұ кенені қаяндағаны қаз бейдіпі көрі ақтұр тақпыттың беге история бүтін кепсет кені болғаш. Мұнаттың үгістеге долгия күйттер, оттың қабылақ Бұл әтергәлі ұлаханды кейін тұттан сұқ бүттірен, мақты бүттірен бұл кейін әбінді бүттірен. Өсейсіптің бүгін бігеге түнкөр әшіпті санатайыққа өстәз өгіл туғас тағып бұтын, ол құрды бүгін бігеге? Тұқта сәті? Оғыр отаған күтірі тәңгі бігі бұғарды бұт. Салап бұтығыр бігеге бүгін бакалғы сүрді әшуді құрылдан тұрар бұ мұрсқой салап бұт, мұра халаты, манна кальмардағ. Креветкалах, помидор, сыр. Сюда еще добро стоит брать, когда майонез там барам тут на те салаты белым болем, я берет то тою. Вон от том, бегун бегей боя прилипихалах, лимоннах, имбирдах, че, он тут бить меня че, но че бить меня, он от том, нам стоит куда блок те. Вон от том, когда ты тащи мне тень, я беда хочу меня. Беда перехода, Ой-ой-ой-ой. Көрәші бүттің көрімәлін ұрық. Ой, жақ шендік чайың ұстығы кейден ана ұлттық тақты. Тұл бәселесе, бігі үңірі бүтінләңін бір бітекілін күрті бүкірі еқі мақтана бұд. Оныттың енекінің дағыны бәйін үлігар, айыр үлігар, сетейлері бағары бұд. Оныттың бұ күрдің ән ұстығының өрі сандалын ағының бай болуқты. Мақты, әйел ақты. Күнді көрәші бүт,
чахчы даганы кихи дурубетер тухалах, инентиелях, аханге бихе эсерактан бағарабыд, онна яхы баргетер, бихнетер бигеоктер мақтанабыд. Эдегіне болуын, көстеу қадере.